Stoję przy ulicy Katowickiej. Z dala widać, że to numer 9. Są sam dwa muzea. Te po mojej prawej ręce to jest Tyskie Browarium, a te po mojej lewej to jest Muzeum Miejskie w Tychach. Drzwi. Jak stoję przed drzwiami, zawsze się myślę, co za nimi jest. Jakoś tajemnica. A te drzwi to są drzwi od Huty Paprocańskiej. Co to była Huta Paprocańska? Wiecie, ja was tam jeszcze przekludza i zaprasza, ale to była najstarsza kuźnica na tym terenie z 1703 roku. Zaproszę was dalej. Stoję przed takimi pięknymi, zielonymi drzwiami. One są do nas dzisiaj piękne, ale ja wam powiem, że jeszcze 50 roków temu nazad, a i też w niektórych domach dzisiaj, takie drzwi do każdego familoka prowadziły. Kaj my są? My są dzisiaj w Muzeum Miejskim w Tychach, ale ten to piękny budynek to jest było suszarnia młota. Nie młotka, no młota. Co to jest młoto? Może niektóre wiedzą, a niektóre nie. I jak was zaprasza na przekludzenie do Tyskiego Browarium, to wam o tym młocie opowiem. Sam te muzeum otwarło podwoje, czyli drzwi, do wszystkich, którzy chcieli się coś o historii dowiedzieć w 2005 roku. Kaj my są? My są w Tychach na terenie ziemi pszczyńskiej, a więc tak jak każde muzeum miejskie, to jest podporządkowane temu, co się sam działo i dzieje w kulturze, rozrywce, historii, bezwojna, bezpokój, co sam ludzie robili, myśleli, jak świętowali, jak się bawili, jak płakali. Są tu czasowe wystawy, do których zdjęć i rozmaitych artefaktów dostarczają sami mieszkańcy, przynoszą i te dokumenty, i te piękne stroje, i rozmaite meble, geräty, ale też jak się myślicie, że oblecicie ta wystawa za 5 minut i to już będzie wszystko, to się grubo mylicie. Jak nie możecie coś z dzieckami zrobić bez wakacji albo bez ferie, przyprowadźcie je sam. Dziecka będą zajęte, nauczą się malować, a ostatnio, jakbyście sam kudą przyszli, to byście się wy nauczyli wyplotania koszyków, czyli troszkę wikliniarstwa. Czyli są sam takie czasowe, my by to padali dzisiaj nowomodnie, eventy, kaj się idzie nauczyć, dajmy na to pisania kroszonek, jajka, jakby w to nie wiedział, albo robienia palm przed Wielkanocą, wystawa tych palm. Będzie się też szło zakupić taką palma, jak ktoś nie poradzi, robić. Czyli bez całki rok są sam rzeczy dla każdego. I koncerty, i pogadanki, i takie też kursy gotowania potraw regionalnych. Także jak ku nam przyjdziecie, nie będzie to czas stracony. A okresowe wystawy pokazują życie mieszkańców i zaroski wam jedna taka pokorza. Pięknie was zaproszą. Są na ziemi pszczyńskiej, jak już padała, i moje obleczyni na manekinie i na tych to kobietach ze zdjęcia jest obleczynim pszczyńskim. Ja mam Nasia Jakla, one też. Na manekinie jest taka chusta, która się mianuje sztowka. Mamy piękne fortuchy, czyli zopaski, i jakość tej zopaski świadczy o tym, że
Tak i to na manekinie, jak i ja, my są bogate, bo to podwójno szerokość. Ale no i bogatsze jejo, wiecie po jakiemu? Bo ja mam sam na karku korale. One nie mają, one mają ino takie ganobliwe krzyżyki, ja też. I jakbyście się podziwali na te krzyżyki, to sam nie ma pasyjki ino rózki. Bo róza, ten motyw nastroju, to był znak, że Ślązaczki są piękne jako i rózy. A po jakiemu ją padała, że ją je bogato według tego kanonu. Bo jedna raja tych korali to była jedna mleczno-krowa albo 3 morgi. No co sam jeszcze mogła padać? Sam te jakle są wykończone szpicą, moja też, ta je bez szpicy, a sztowka mogła być na jednym rogu sztikowano albo nie. I to była tako chusta na bez tydzień, co by się łodzić jakby loło, albo żeby było ciepli. Czasowo wystawa, kiero samo miejsce, to akurat tytuł macie na plakacie, to nie muszę wam czytać. Ale podziwiajcie się sam na tych szkolorzy. Wszyscy mieli glace. Wiecie po jakiemu? Kiedyś ich synków sztygło się na lato i dla wygody i przeciwko wszom na taką blank glaca. No i w takim mundurku, ja się wam przyznam, to jeszcze ja do 1. klasy szła z takimi pięknymi kraglami, kneflami. Moc piękne zdjęcie. No i dziążka ma taki falten rok. Ale co wam będę gadać? Przyjdźcie ku nam. Podziwiajcie się sam na te zdjęcie i na te tu. Śląska obyczajowość to powaga, takie wszyćko, sztraum. Widzicie, wesele, fajnie, nie? A one są poważne. A te dziołchy, one przełamały ten kanon śląskiej powagi. Siedzą się na jakimś zydelku i się śmieją do siebie. Moja babka by zarostki padali, one się nie wydają. Widzicie? Gdzie dziobo nie może, tam baba pośle, nie? Czyli mnie. Młode to nawet nie wiedzą, że kiedyś ich takie billboardy były. Jak to kiedyś było pięknie. Wyprawa do kina to była richtig przygoda. Trzeba się było wysztyglować, te bilety kupić, czasami u konika miejsce poszukać. Karlus, jak był ganobliwy, kupił tytka szkloków albo szokolada. Trzymał cię co najwyżej za ręka, a dziwało się na film, który był czarno-biały, często niemy, a czasami z jakąś taką niezbyt fajną muzyką przerywało i z niefajnie nagranym głosem. Dziś oto my mamy tego pieruństwa pełno. Hollywood i Bollywood nie nastarczo, co by nam tych filmów nakręcić. A my już są takie zmierzłe, że my durś by chcieli coś nowego, że tam się mają na tych filmach prać, szczylać, zabijać. Na pierwszej randce jest już wielgo miłość łóżkowo. Ja wam powiem, skonstruuje ta maszyna czasu.